Nai to nai lukrok henai nongna lamsugo The Voice of Tripura channel o amadini kaisa belaka rural area bisingo habjak omongkai Korbuk subdivision ni Bangladesh bordering kaisa amchoi salka Korbuk hunjago arni kaisa kami a kami ni kaisa himangpuli nang buskango romuti seitango o kami ni mungkai Ramkumar kami o kami ni lama thangnai 2020-21 omahai bisirogo omo lama kauma salniyagulo omo khalaijakmani afruno o lama stamfuru balaikano 2 number ya 3 number umseke samungno khlaikya afruni je samung khlainai rok no sapono kunphono samungo chukliya omo tabuk Korbuk main hatini simi phainani je lam a lam memo krengjak phiaba kisise salni bisingo no lama bo bhaing thaka nai ni dinarok bisiknei phanse khonokliya engkano lamani condition bobding thaka nai nai ha bai it gurasimi tongsur omongkha kamiam se sia lukurokno thokokmani kamiam saini lukurokno sia hninai je mansak thokogui mohekai lama khlaimai nainai di lukurok nongnang je mansak kisa coverage ri phunugana nainai ba mo lama ni da hansinai tam hansinai whereas ninirom di agulu hai town nogo hongkai sakani saka pola ba haikese borok lama rinai naithok khlainai kosom jarinai khlaito ga kamiam jen in lamani tonghal nasinai khengke belaikeno sidra khunugo nainai dimo tini kesang sepka hamang khayango phaimani bagai hongkai o himang plino kamiam seni Tripura rok ni yakbar kai kamiam se lama mo haikeno sitra bai sitra kai kupulo nasine di oroni o mo bahai ke uthogi thangka nai ni bahai ke 30000 thangki ko gana ke nong phuno gana omongkha kamiam seni sini yakbar kai Tripura rok nam se hongkai lama kaham kai contract na uje samuk khlaini rok borok khlairia nasine di ko more than or 2 kilometers sengen lama omai ke sitra kai lama khlai nasine di ko omo borong lama khlailia yang ki salbrum busuk borok laitong yang sarkar Korbuk ni yang sakani bakhakni busuk gari rok muti laisu malkorok laisu hapno se asik main kaisa lamang tungise o lamano saknaya kai budget de kuloya tam kuloya kusam sia homai ke lamano snamai tabok buskango lama sitra o himima tonglaika ikoro bridge khaijak cemented bridge omhaina mol pai tongkha sor sunujak tongkha sor kamiam jeni bagai omahai ke yang o lama hangka bote kisa yang bai hai nasine ke yang bai na panthor hai ke nasine dinong no phungan lukuro yang bai na ma ke panthor yang o nasine di yang panthor kai yang nasine ke kai yang bai no panthor ko lama yang bai kinar yang bai nasine di oro retaining wall na tongmani retaining wall ria sakak jak phukjak hai no songpati bai suka ke yang kheto ni yang bai hakka khai ola ama ba basate dam sine ba pasuk sine bile nasine di ola ama ba ke khai gong hanga diko kabang ko kamiam se thanga ke mo haikana lama rok nugo sine Tripura rok ni area wo oma haikana lama sitra khai nai
힘내마 동라죠 가면 제니 리더 한잔 이렇게 또 먹을 동폰 먹을 누기야 군주 동폰은 그나야 볼리들은 당사이네 볼리들은 당사이니 지금 암제네 함그레니 바기 어몽카 대부 양가 탕게 대부 농노 푸누가낭 나이 동리 줘야위 닐라모는 바기 시들게 갈갈랑 탕가 어로 또 줘버리만 이거 토록 발로고 몽마한테 베게 따이 쿠스타므로 사나 그렇게 나시기 비싱니 베네 뭐 하이가 어르니 사카우제 비스레머니 매복노 까기당 먹야 이거 예 여러 경비가 기사 비스동 비로 그래 이거는 싱사 엄마 하이게 바게 티프라로 자세만 지내봐 나시기 어라 하이쿠 토록 발로 엄고는 말고 어디서 당힘 파이 가족 씨바 나이도 나이도 그렇 엄마 해노 티프라하도 보니 티프라로 발레키노 동케쇼마 동조어 엄마 해그노 베박니 약니 디프라이빙 동거 삭상니 버러고 삭상니 디프라이브 해요 부분이도 파악하면 것도 사이스 그리켜 암자니 버럭 성공 판세 암자니 라모노 감게 크라이네 그방 딘 그방 살 그득 동문에 바하이 라모로 크라이니미야 나시네 디거로 엄마 그거로 대기서 동고 그서라 맞으러 우식 비싱가 어로 그시샤 비스라는 바기 사자 마야 클레미야 기분하시기야 니거 나이디 엄마 하이로게도 대라망 말이지 엄마가 디프라로기 롤레리아 동라롱네 동가 나이토네 세위시 너네 베셀바스나 마이가 너네 푸누기 동나이 블레블레 함바